rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darain, amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Masih membahas tentang doa al-istiftah. Lafadza, "Inni wajjahtu wajhiya." Mènga' polè. Pertama kali sè èbâca orèng abhâjâng salastan takbir, oca'an panjhennengngan wajjahtu. Madheppaken sapa ingsun wajhi ing ati ingsun. Èadheppaghi dâ' sèra orèng abhâjâng, lilladzi dâ' dzat. Fatara kang ndhadhiyâ'aken sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi. Dhâddhi orèng abhâjâng, pertama yang diucapkan, "Bulâ madheppaghi atè bulâ, Ghustè." Madheppaghi bulâ, atè bulâ lilladzi dâ' dzat sè ngaghâbây langngè' bân bhumè. Lè bâjângaghi kobâsana Pangèran. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda." Sè èkarebbhâghi dâi èngghi ka'dinto atèna panjhennengngan. Bânnè dâi nèko, bânnè dâi sanèko, mon dâi sanèko adhep dâ' Ka'bah, gitu loh. Mon dâi sanèko sè èadheppaghi, berarti Pangèran bâdâ neng bârâ'. Dhâddhi hatinya Pangèran nèko muhit, ngeliputi dâ' bulâ sareng panjhennengngan ka'dinto. Terros, fanzur ilaihi. È kala panjhennengngan ngoca' "Inni wajjahtu", ngen-angen dhibi', nyamana introspeksi diri. Apakah ongghu-ongghu madhep atèna dâ' ka Pangèran sè ngaghâbây langngè' otabâ bhumè? Dhâddhi, è kala ngoca' "Inni wajjahtu wajhiya", rèkenna bâ'na. Engko' è kala maca dâi jiyâ apa adhep dâ' Ghustè Pangèran sè ngaghâbây langngè' bân bhumè, otabâ enga' dâ' ngen-angenna dhibi'? Napa ngen-angenna dhibi'? Napa sabâna? Napa è pasar? Napa è bâlâ tangghâna? Otabâ sesuatu yang berkaitan kalabân laènna Pangèran? Otabâ dâ' iyâ? Otabâ mengikuti napa kowa keinginan, pangaterrona, engko' terro dâ' iyâ, terro dâ' iyâ. Ngen-angen semacam nèko. Fanzur ilaihi amutawajjihun huwa ila amanihi wa hammihi fil bait. Otabâ ongghu-ongghu ngadhep Pangèran sè ngaghâbây langngè'. Dhâddhi, mon èlèng dâ' Pangèran nèko, èlèng dâ' sèfatta. Bahwa Pangèran sè wujud, sè qidam, sè bako', sè ngaghâbây langngè', sè ngaghâbây bhumè, allati at'amahum min ju'. Pangèran sè mangennyang dâri keadaan orèng nèko lapar. Nèko carana enga' dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Carana èlèng dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Padahal, ghi, atè ka'dinto ta' bisa èkoca' madhep dâ' Ghustè Allah. Contona sanèka. Ghânèka pamangkèn adhep dâ' bârâ', ghi. Adhep dâ' bârâ'. Bisa ghânèka èkoca' adhep ka bârâ', mon nèngghâl tèmor, nèngghâl dâjâ, nèngghâl lao', nèngghâl sakabbhiyânna ara-ara, kecuali sè èadhep bârâ'. Nandhâ' to? Iso bulâ bi' panjhennengngan ka'dinto èkoca' ngadhep Dzat sè ngaghâbây langngè', sè ngaghâbây bhumè, mon salaènna èdina kabbhi. Misalla binèna tello', binèna pa'-empa'. Aghili dâ' sèttong, berarti nèngghâl sè tello'. Bulâ bi' sampèyan èkoca' ngadhep dâ' Dzat sè ngaghâbây langngè' dâ' bhumè, mon ongghu-ongghu lakar sobung polè sè èadhep kacowalè Ghustè Allah. Iyâ padâ bi' ghi' bhuru. Adhep dâ' bârâ', ca'-oca' adhep dâ' bârâ' berarti nèngghâl tèmor, nèngghâl dâjâ, nèngghâl lao'. Fokus dâ' Pangèran, fokus dâ' bârâ', kadhâ' ghi' bhuru nèko. Dhâddhi fajtahid fil hal fi sarfi ilaihi. Maka è kala èkoca' inni wajjahtu wajhiya nèko, dâ' kemma, paongghuwân. Mongghuwâ atoro' dhokar, ghi. Otabâ orèng ajhâr mangonongè sapè. Dâremma kèra-kèra sapè rè fokus dâ' sè saka' nèko. Dâlâ karebbhâ. Otabâ dâ' kemma kèra-kèra setir nèko ta' lèbât, apa, otabâ ta' jhâu dâri rel nèko. Èngghi ngerraè pellona ompamana. Èpaongghuwân dâ' tongas tètè tako' atè ka'dinto alarap dâ' salaènna Ghustè Allah. Fajtahid fil hal fi sarfi ilaihi, memfokuskan atè sopajâ dâ' Pangèran. Lesso napè ta' lesso? Apa lesso? Polana nongarèn atè bulâ bi' sampèyan, sè kèra-kèra fokus dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Fokus. Wa in ajazta anhu ala dawam, mon panjhennengngan sareng bulâ tidak mampu untuk nongarèn atè sopajâ malolo dâ' Pangèran molaè awal sampè' akhèr, memang ajhâr ka'dinto. Èlèng samennit, 2 detik nèko la angghon ponan. Nalè'èn atèna, nongarèn atè, abidhi atè sopajâ ngadhep Pangèran fokus, kowat 2 detik, 5 detik, nèko angghon. Nèko lebbi molja tènèmbhâng èssèna dhunnya ka'dinto. Mon abâ'na ta' mampu untuk nongarèn atè sopajâ fokus dâ' Pangèran molaè awal sampè' akhèr, falyakun qauluka fil hal sidqan. Falyakun, tanto. Mongko becce' ono, apa qauluka ocapan sira, fil hal ing dâlem nalika dunga, iku sidqan bhender. Sè kèra-kèra teppa' nèko fokus. Inni wajjahtu, tanto. Saongghuna bulâ, wajjahtu ngadheppaghi, wajhi dâ' atè bulâ. La teppa' nèko la. Lilladzi dâ' Dzat, fataras samawati sè ngabâi langngè' wal arda bân bhumè. Marèna to èlang. Memang rèpot, napa porè ta' èajhârin. Ta' ètongarèn, dâ' Pangèran ta' èbiddhi, la ètorot bhâi, ini sulit yang akan fokus dâ' Ghustè Pangèran. È kala dâggi' matè, nyabâna tong-ngettong, orèng, tatangghâ, ana', apara' ènta dâ' kopèngnga, napa ya yang dibisikkan, apa? Allah. Memang selama hidupnya manossa nèko atèna memang èbiddhi dâ' Pangèran. Maka è kala matè, uwè jhâ' loppa dâ' laènna ta' pa-apa. Tapè jhâ' loppa Allah, la ilaha illallah. Karna nèko sè tamen. Nèko, inni wajjahtu wajhiya. Wa idza qulta, lan ngucap sira hanifan ing kata-kata hanifan muslima. Songkono ghi' bulân pasa kowa, marè kèng kaloppaè. Marè bulân pasa. Nèko nyamana èlmo, èlmo nèko ngèl-nongèl. Tètama kodhu bhennarè-bhennarè, dânto atèna ka'dinto mè' awèkkèr èlmona Ghustè Allah Ta'ala. Mon dhunnya bâji' dâ' orèng ta' osa ngajhi, padâ pènterra. Ngajhi nèko sè parlo èopènè atè bulâ bi' sampèyan. È kala ngoca', "Wa idza qulta hanifan muslima." Hanifan condong. Musliman halè Islam pasra dâ' Ghustè Pangèran, èpadâ' ghumma bhâi terserah bulâ terserah sampèyan Ghustè. Kèna odi'na bulâ ka'dinto. Odi' bânnè kareppa bulâ sama odi' ghi' panjhennengngan, hanifan muslima. La teppa' ngoca' hanifan muslima nèko atè bulâ nèko kodhu dâ' ghumma. Fayambaghi mongko sèyogja apa ayakhtura ento gretek terlintas bibalika kalawan atè sira. Èkoca' hanifan muslima neng atèna kodhu bâdâ terlintas suatu pengertian. Terlintas. Apa? Aghâmbhâr, akarettek è atèna panjhennengngan, dâ' ghumma. Annal muslima, bahwa saongghuna orèng Islam, huwa iku tè muslim alladzi salimal muslimun, iyâ jiyâ orèng sè salamet pasèra orèng Islam min lisanihi, dâri lèsanna, wa yadihi, bân tanangnga. Dhâddhi kala ngoca' Hanifah, alè condong. Mola condong, ghi' dâ' sè condong ènèko, dâ' laènna ta' condong. Musliman, harè aghâbây damai. Halè Islam, halè narèma dâ' pèratorra Pangèran. Islam nèko dâ' ghumma, orèng Islam, caca orèng Islam nèko orèng yang selalu membuat kedamaian. Lèsanna ta' tao nyakè'è orèng. Lèsanna pantangan nyakè'è orèng, tanangnga ta' nyakè'è orèng, sokona ta' nyakè'è orèng. Nèko orang Islam yang selalu menciptakan kedamaian. Dhâddhi, è kala koca' hanifan musliman harus terlintas neng atèna bahwa orèng Islam nèko semacam nèko. Pantangan abâ'na ka'dinto aghâbây karosakan dâ' atèna orèng otabâ tanangnga nyakè'è orèng. Ompamana ta' dânto. Fa in lam takun kadzalik, moko lamon ora ana sira iku kadzalika koyo mengkono-mengkono. Salim al-muslim huwallazi salimal muslimun. Kunta mongko ana sapa sira iku kadziban goro. Dhâddhi, ompamana lèsanna gemmar menyakiti orèng, sokona gemmar nyakè'è orèng, dâmma, ya engko' nokor orèng, ya engko' ngano orèng, kan sokona ikut andil, kan? Maka oca' hanifan musliman nèko ngebbos ghânèko, ghuru. Oca' tidak sesuai dengan isinya hati. Mèro-moro hanifan musliman, bulâ condrong musliman. Orang yang selalu menciptakan kedamaian, tapè mon omong dhâng-kadhâng maraghi orèng dhâddhi sakè'na, tanang dhâng-kadhâng nyossa'aghi dâ' orèng, ghâbây nokol orèng, ghâbây ngèco'. Oh, berarti oca' jiyâ ghuru. Dhâddhi orèng nèko bisa terjadi abhâjâng ngebbos dâ' Pangèran. Ngoca' hanifan musliman, tapè nyatana lèsanna serrèng nyakè'è orèng. La ghuru dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Sè èajhâghunem orèng abhâjâng nèko sèra? Ghustè Allah, èkoca' munajat. Nèko bongkar èssèna bhâjâng nèko, semacam nèko èssèna. Mon dânto dâ' ghumma, mon ghi' ghuru, ya ngajhi, fajtahid mongko mettheng-thengngo sira. Ya kodhu mettheng-thengngo pabhendher abâ'na. Fi bahwa fi antazima ing dalem èto nejjo sira alè ngastè salamatul muslimin fil istiqbal. Ing dâlem jhâman sè bhâkal dâteng. Mon ghi' pancet andi' lèsan, andi' tèngka, andi' atè, andi' soko nyakè'è orèng, ya dâ' budina ajhâr, ayo ajhâr, nandhâlem. Jhâ' dâ' iyâ. Fajtahid, mongko mettheng-thengngo, ayo mongko nemmen-nemmono sira. Mangkana orèng mon la aromasa cokop, abâ'na la alèm, la pènter, ta' bhuto dâ' èlmo, nèko dhu-budhuna orèng. Dhu-budhuna orèng, orèng nèko tettep opènèn abâ'na, kasala'anna abâ' ghân dimma. Bânnè kasala'anna orèng, engko' abhâjâng ghi' korang ghi' na, beccè', beccè'. Ompamana tidak mampu, san èkala' errohna matè, èsapora insyaallah sareng Ghustè Pangèran. Padâna bhâreng orèng entarana Mekkah, dâpa' dâ' Jakarta matè. Oh, nèko kabitong pon ongghâ haji dâ' Mekkah, karena dirinya ta' merasa anggon. Bulâ ajhâr, Ghustè, ngadhep sampèyan, sapora'aghi ompamana bulâ ta' teppa'. Terro bâdân to kan bilâng, kan sèdhâ. Salagina orèng ka'dinto nyabâna ghi' bâdâ neng è karongkongan, tetep harus mencari ilmu. Opènèn, sarè'èn kasala'anna abâ'. Wa tandimu ala ma sabaqa minal ahwal. Bân ghetton, bân kasta, mènta sapora dâ' Pangèran, la sabbhânna bulâ ngadhep sampèyan dâ' ènto, Ghustè, ta' ghellem fokus bulâ, Ghustè, dâ' panjhennengngan. Lah, mon semacam nèko kobhâr ngurusin kasala'anna orèng? Ta' kobhâr. Nèko mon èungkap isinya solat. Èkala' orèng ka'dinto, "Wa idza qulta ma ana minal musyrikin." Nah, ola tambah beratan polè nèko. "Wa ma ana," lan ora ana utawi ingsun, "minal musyrikin," iku satengnga sakèng golonganè wong musyrik kabèh. Wa ma ana lan ora ono utawi ingsun. Artèna, bulâ Ghustè bânnè minal musyrikina, golongannya orang-orang yang menyekutukan Allah. Bulâ nganggep Pangèran sampèyan tok. Bulâ mon abhâjâng ta' terro èalem sèra-sèra kecuali panjhennengngan tok. Nèko pangakona. Wa ma ana, lan ora ono utawi ingsun, bulâ ka'dinto Ghustè bânnè golongan minal musyrikina, orang yang menyekutukan Allah. Bulâ nganggep Pangèran sanèko tok, tadâ' laènna. Bulâ mon abhâjâng ghi' ta' kenna sèra-sèra, ghi' kenna ghânèko tok. Nah, dulu artèna. Pangakona. Wa ma ana minal musyrikin. È kala abhâjâng maca nèko. La è kala ngoca' dânto nèko, fatir bi balika syirkal khafi. Terlintasaghi. Napa terlintas nèko? Ghâmbhârraghi neng atèna apa abâ'na jâ la salamet dâri syirik khafi. Dan dalam syirik rajâ ketara, bâdâ syirik samar. Mon syirik rajâ, nyembâ salaènna Ghustè Allah, salaèn nyembâ Allah. Nganggep Pangèran Allah, jhughân bâdâ polè pangèran salaènna Allah, nèko nyamana syirik rajâ. Syirik kènè' napa? Syirik kènè' abâ'na ollèna ibadah èngghi untuk ngadhep khusus Allah, can, tapè terro èalemma orèng. Nèko nyamana syirik, Allah èpamadhu. Padahal abâ'na ghellâ' èkala koca', "Wa ma ana minal musyrikin." Bulâ bânnè golonganna orèng musyrik, Ghustè. Berarti orèng sè malolo dâ' Ghustè pangakona. Kèna nèko ètèk dâri Ghustè Pangèran, abâ'na sesuai enjâ' omongnga bhâreng èssèna atèna. Nèka dâri ka'dinto untuk ngaonèngè abâ'na apa sesuai kalabân ucapan "Wa ma ana minal musyrikin". Fakhtir bi balika syirkal khafi, bâjângaghi apa ongghu-ongghu abâ'na la soccè dâri nyamana syirik khafi, syirik samar. Fa inna qaulahu ta'ala, karna dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Bâdâ Al-Qur'an dânto. Dhinèng sèra orèng, yarju liqa'a rabbih, akarep katemmon Pangèran, kèra ghina sa'adah, ollè panyapora, ollè sowarghâ, kapangghi Pangèran, terro dânto sèra bhâi. Maka carana, mon terro samacem nèko, "Falya'mal 'amalan shaliha," berbuatlah amal yang baik. Sholat jamaah, sedekah, "Wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Jhâ' sampè' ollèna ibadah ka'dinto laènna Pangèran èrok-ngèrok. Jhâ' sampè' rok-ngèrok salaènna Pangèran. Mon abâ'na ibadah, ollèna ibadah ngadhep Pangèran, uwè la onto' Pangèran jâ' tok, jhâ' nyarè laènna polè. Mon abâ'na ollèna ibadah ghi' terro laènna, berarti nèko nyamana syirik. Paham? Ghi' terro dânto terro, èngghi la khusus abâ' ngadhep Ghustè Allah, moghâ ètarèma bhâi. Ompamana abâ' ibadah kèna Allah è alam orèng, ghi' terserah. Iyâ jhâ' sampè' ka kopèng nèko. Napè? Mekar. Ayat nèko nazala, toron, fiman, terhadap orèng, yaqsidu bi ibadatihi wajhillah, ollèna ibadah èngghi kèna Pangèran. Terro napè polè? Wa hamdan nas, bân terro è alam manossa. Dhâddhi ollèna ibadah ngadhep Pangèran, terros ghi' abâ'na ghi' terro è alam manossa, berarti ta' malolo dâ' Ghustè Allah, ta' malolo nèko èkoca' syirik, èpamadhu. Tapè nèko nyamana syirik khafi. Mon nganggep Pangèran bâdâ polè salaènna Allah, nèko syirik rajâ. Lho. Dhâddhi kala ngoca', "Wa ma ana minal musyrikin." Apa engko' la salamet, ta? Dhâri syirik khafi, nèka lho. Apa engko' ghi' terro èyalemma orèng? Terro sowarghâ nèko termasuk syirik khafi, berarti ta' malolo dâ' Ghustè. Misalla, nèko neggu' pèssè juta'an. Mè' bâdâ orèng senneng dâ' ghânèko, senneng dâ' ghânèko jhughân dâ' pèssèna. Kodhuna senneng dâ' sèra tho, dâ' ghânèko tho. Mon dâ' Pangèran ghi' senneng dâ' Pangèran, apa polana Pangèran soghi? Enten, Ghustè, bulâ lebur dâ' sampèyan ghi' polana panjhennengngan ka'dinto Pangèran agung. Dhâddhi bulâ nyembhâ ghânèko polana bânnè sampèyan nèko polana andi' sowarghâ. Èngghi la sampèyan nèko la Pangèran sè agung, sè èkatèngal bulâ, bânnè polana panjhennengngan andi' sowarghâ. Nèko nyamana orèng ikhlas, ongghuwân. Wa kun lan ono sira iku hadiran weddi. Ono sira bâkto ngoca' dhânten nèko orèng sè tako', musyfiqon, min hadza syirki, sakèng iki syirik. Tako' ghi' bâdâ. Todhu dâ' Pangèran, iyâ can ko' bersè. Mon can Pangèran din maraddin terro can Pangèran ta' raddin dâ' ghumma. Can ko' bersè, tapè neng atè ghi' bâdâ syirik, apa ta' todhu sèngko'? Polana Pangèran nèko andi' sèpat ilmu, onèng sè dhohir-dhohir bân dâ' sè samar-samar. Musyfiqon, tur weddi min hadza syirki, sakèng syirik, wastasy'ir, lan ngroso sira al-khajla ing isin. Aromasa ghânèko todus fi qalbika ing atè sira. In wasafta lamun persifatan sira. In wasafta lamun nyipati sira nafsaka ing awak sira. Mon panjhennengngan nyipatèn abâ'na dhibi' bi annaka lasta minal musyrikin. Panjhennengngan ngako bulâ la ta' syirik, Ghustè. Bulâ mon abhâjâng ghi' panjhennengngan tho, Ghustè. La nyipatèn dhânto. La nyamana manossa igu dâ' rajâ. Kabbhi aromasa soccè. La aromasa soccè lanan, tapè panjhennengngan aromasa todus, tako' panjhennengngan la aromasa terlepas dâri kesyirikan. Padahal min ghairi bara'atin an hadza syirki. Padahal panjhennengngan ghi' belum terlepas dâri syirik ghellâ'. Mon abâ'na ko' la ta' syirik, tapè can Pangèran mon ghi' bâdâ dâ' ghumma. Apa ta' todus? Rèng Pangèran nèko aghâdhuwi sèpat ilmu. La mè' ghi' dâ' iyâ arapa? Nah. Mè' ghi' dâ' iyâ. Polana sanèka. Fa inna isma syirka, karena kata-kata syirik, fa yaqa'u 'alal qalil wal katsir. Nèko terjadi dhiddhi' bânnya' nèko nyamana syirik. Misal ghânèko tanya'aghi, "Kakè andi' sango?" "Andi'." "Arowa andi', tapè bhidhâ, arowa sangona 1 juta. Bân sapa 100? Kakè sangona bârâmpa?" "2.000." Sè 2.000 nèko napa tè koca' ta' andi' sango? La andi'. Nèko lho. Ca'-oca' syirik, bâdâ sè syirik rajâ, bâdâ sè syirik kènè', bâdâ sè syirik ka'dinto lik-mellik. Sè lik-mellik nèko napa cè' tè koca' andi' syirik? Lah, sanèka lho. Dhâddhi kala ngoca', "Wa ma ana minal musyrikin," bulâ bânnè golongan orèng musyrik. Ghustè, kan etek nèko langsung dâri Pangèran, kan? Langsung kodhu èkoca'aghi bi' bulâ panjhennengngan, sonnat èbâca ketika sholat. Etek semacam nèko èkoca'aghi bulâ bi' panjhennengngan, apa la ongghuwân bâ'na jiyâ la salamet dâri syirik. È kala ta' ongghuwân ghi' bâdâ ghi' todus tentona madhep Ghustè Allah dalam keadaan pocat. Lah, nèko saongghuna mon èbongkar. Tapè mon ta' èbongkar, ghi' sobung pè-napè, seakan-akan. Dhâddhi, nèk sholat sè dhohir ka'dinto, ghi' la dhânto ruku' sujud sobung seakan-akan sobung pè-napè, nah. Tapè di dalam essèna penuh arti. Ca'èpon Imam Ali karramallahu wajhah, engko' mon karep. Engko' mon karep. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' bisa engko' èartè'èn, ètafsirèn. Bismillahirrahmanirrahim, tok. Engko' mon ngarep, èartè'èn, èma'naèn, ètafsirèn. Siap sabidhâk onta, ghâbây mowa' bukuna. Ayo. Padahal bulâ bi' panjhennengngan orang Islam, ta' tao artèna Fatihah. Bismillah, bâ' sompekka. Sompek, ah. Ta' ngartè aghâmana dhibi', ta' sompek. Sanajjhân ma'na polokan. Dâ' ghumma ma'na polokan? Bismillahi kalawan nyebbhut asmane Allah. Kan dâ' nèko ma'na polokan. È dâlem nèko bâdâ ma'na. Ma'na nèko bâdâ artè polè. Sehingga Kanjeng Nabi nèko maca Bismillahirrahmanirrahim nèko èbâli'in 20 kalè. Èhayatè, ditadabbur, "Bismillahirrahmanirrahim." Bâli'in polè, artèna muncul polè. "Bismillahirrahman-," diulang, mancep atèna. Dhâddhi orèng Islam napa polè jhâman mangkèn, belajar polokan nèko lho, bismillah nèko ta' ghellem. Napa polè ajhâdhâ artè yang paling dalam. Iyâ pola, moghâ-moghâ dhânto nèko panjhennengngan teppa' ngèdingngaghi dhânto andi' pangaterro. Pangaterrona ghânèko ta' hasèl pola dâ' ana' poto toron. Mon sè towa la ta' andi' neng-senneng sakalè dâ' nèko, mè' muncul dâ' ana' potona. Jhâ' rèng la towa ka'dinto la dhunnya tho', bherri'in èlmo ta' ghellem tertarik sama sekali. Dâ' dhunnya tho'. Mon sè towa, oh, andi' tersentuh. Oh, bhuko engko' mon dâ' iyâ, bhuko sennengnga atè. Ta' hasèl rèng towana, ghu-lagghu bâdâ sè muncul ana' potona pola. Nèko ghu-lagghu sè hasèlla bâdâ è kobhurra bulâ bi' panjhennengngan, sè aberri' napa kasejjukan dâ' atèna rèng towana sè bâdâ dâ' kobhurân, dâ' bapa'-bapa' bhuyângnga ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Songkona bulân pasa ko marè, tapè hajâ asing polè ghi. Hajâ anyaran. Marè ghi bulân pasa ko. Nèko èlmo. Èlmo nèko ghi ibadah salat batin. Al-Fatihah. اللهم صل على محمد.